Haˍleˍluˇyaˬ, haˍleˍluˇyaˬ, haˍleˍluˇyaˬ. Lawˇ peu Yeˍsuˆ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, chehˇ sha cawˬ sha leh dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ ci laˇ leh, laiˉ awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ taˆ laˇ leh teˇ geh g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ha pa shiˉ 25 nyi, 5 ha pa 2026 hk'awꞈ gaˬ la peuˬ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Maˇ g'a taˆ la ve kaꞈ awˬ yanˇ ciˉ mvuh la ve yoˬ le. A ciˉ kanˉ maˇ la leh yoˬ le. Chi teˇ ciˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo teˇ k'o dawˇ nawˇ jaˇ ve yoˬ. Taˆ la gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ lawn k'oˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve awˬ lawn kaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ jaˇ leh, awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve htawˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ ciˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, haw jaˇ chiˆ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ meuˇ yeˬ k'awꞈ laˬ laˇ leh chi teˇ hkui teˇ k'o gawˬ e g'a k'awꞈ chehˇ-oˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve teˇ ceuˬ teˇ k'o lehˬ le, ca g'aw nyi ca chiˇ mvuh leh ca tehˆ leh maˇ peuˬ, uiˍ jaˇ leh maˇ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawˉ peu e chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui gaˬ la-oˬ ve law k'o le, teˇ geh Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ k'oˆ leh teˇ geh yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ yuˬ-a le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui chaw mawꞈ k'aw yawˇ piˇ laˇ ve mawꞈ k'aw chaw yawˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ tawˆ tuˬ awˬ pon, hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ pon hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ chehˇ ve, a shaꞈ taˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw teˇ geh Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ k'oˆ leh teˇ geh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ te leh chiˇ mvuh-a veuˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha daꞈ jaˇ, ngaˬ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha daꞈ jaˇ, ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha daꞈ jaˇ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ. A menˬ. Haˍleˍluˇyaˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ co co cawˬ piˇ-oˬ le. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ ciˉ awˬ yanˇ daꞈ laˇ daꞈ laˇ k'oˆ leh na laˇ ve cawˬ ve le. Awˬ ciˉ awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw chi teˇ hkui chaw le hk'a peu-eˬ g'a mawˬ ve le. Laiˉ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hpfuhˇ cawˬ ve chaw, TV cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Mehˆ shiˍ, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ te leh nyi ve chaw awˬ ciˉ awˬ yanˇ awˬ maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ le. Awˬ ciˉ awˬ yanˇ teˇ k'o maˇ daꞈ, shaˍ te k'o shaˍ g'aˇ hteꞈ hehˇ la chehˇ ve le. Yaꞈ daꞈ ve jiˆ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ hehˇ la chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ tawˆ chehˇ ve, haꞈ yuˬ chehˇ ve chaw le, awˬ yanˇ gaˬ k'o biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw mvuhˇmiˬ htaꞈ vaˇ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve chaw Yeˍsuˆ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'e leh bon lawˬ leh chiˇ mvuh leh Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ k'oˆ leh Yeˍsuˆ cheuˬ jaˇ k'oˆ leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ gu baˬ laˇ g'a ve law k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ ciˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ k'aꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ leh ngaˬ hui k'oˆ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ ciˉ awˬ yanˇ htaꞈ yawˇ peˬ pa la puiˉ jaˇ lawˬ le. Liꞈ hpu htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e maꞈ bawˆ daꞈ ve, maˇ te daꞈ ve maˇ k'oˆ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ peu piˇ leh G'uiˬsha g'aˇ peu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chaw a ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ tiˉ te baˬ peuˬ piˇ ve law. Nyi ma chaw yaˇ awˬ te tuˬ maˇ loˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ te baˬ peuˬ laˇ ve law le. Chi htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ laˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon chaw Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve law le. Yawˇ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve biˇ lawꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ hk'e leh le, yaꞈ nyi chi teˇ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi yaˇ shu yawˇ awˬ to yawˇ shiˍ cawˇ ve hk'e leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha chaw ngaˬ hui geh chehˇ-a k'oˆ ve htaꞈ shiˍ cawˇ ve law k'oˆ ma. Hkriꞈ yaˇ teˇ k'o Hkriꞈ yaˇ te-a leh kaꞈ, bon lawˬ chehˇ ve chiˇ mvuh chehˇ ve te-a kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na dawˇ haˍ tuˬ g'a hpfuhˇ-a laˇ k'o, Yeˍsuˆ chi ngaˬ geh maˇ chehˇ-oˬ le naˍ k'oˆ leh le, dawˇ k'ai puiˉ ve. Yeˍsuˆ chehˇ-a k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve chi ngaˬ geh chehˇ-a k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ teˇ ha pa se yonˍ maˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ ve k'oˆ ma le, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve. Oˇ hk'e ve htaꞈ pa taw leh le, yaꞈ nyi ngaˬ hui haˍ ve naˉ neˬ, pa haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai maˇ g'a ve, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve awˬ kaˬ lehˉ ceh sho-e chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi ngaˬ geh chehˇ-a k'oˆ leh hk'a dehꞈ shiˍ leh yuˬ tiˍ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw chaw le, ponˬ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve law k'oˆ ma. Chi ve htaꞈ le, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw maˇ k'oˆ te leh ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le k'oˆ k'o le, G'uiˬsha maˇ chehˇ ve chaw k'o hk'e leh, Maˍleˇshaˇ mvuhˇmiˬ-oˬ ce, Maˍleˇshaˇ ve mvuhˇmiˬ-oˬ, jawˇmawˇ luˉ ve yaˇ paˍ cawˬ ve. Jawˇmawˇ yaˇ paˍ chi awˬ hk'e leh shiˍ puiˉ jaˇ ce yoˬ. mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ k'aꞈ haꞈ jaˇ ceˇ. Mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ k'aꞈ haꞈ jaˇ shiˍ puiˉ jaˇ. Miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ k'aꞈ yawˇ maˇ ha lehˬ puiˉ ceˇ. Co caˇ leh kanˉ te puiˉ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ te ve yawˇ chaw, oˇ shu tuꞈ hkaꞈ chehˇ ve sheˉ yoˬ lo k'ai leh naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve, shu loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ga piˇ puiˉ jaˇ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve cawˇ maˬ. Oˇ hk'e te gaˇ gaˇ k'ai leh teˇ nyi hk'e gaˬ leh heuˬ jaˇ ve heuˬ jaˇ laˇ leh, naˍ laˇ ve ceˇ, naˍ laˇ leh a naˍ ca tehˆ nyi htaˇ gaˬ ve chaw, keˍsaˍ le maˇ le hpehꞈ ve, awˇ sheˆ gaˬ-oˬ law ceˇ, awˇ htaiˍ teˇ htaiˍ gaˬ-oˬ law ceˇ. Oˇ hk'e te leh a tehˉ keˍsaˍ k'o, nyi ma shiˍ keˍsaˍ hpehꞈ ve le. Nyi ma shiˍ keˍsaˍ hpehꞈ ve chaw, awˬ leh meuˇ awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ-oˬ law ceˇ. Oˇ hk'e te ve teˇ chaw awˬ pa chaw nyi ma hk'aw lo heuˆ jaˇ naˉ, oˇ ngaˬ yaˇ paˍ chi shiˍ puiˉ jaˇ leh, ngaˬ yaˇ paˍ chi dawˇ hk'aˇ cawˬ jaˇ leh cheuˬ jaˇ leh shiˍ puiˉ jaˇ leh teˇ nyi k'o, ngaˬ ve aˉ yaˇ ngaˬ yaˇ paˍ chi htaꞈ aꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh awˬ pa chi awˬ dawˇ law ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui a shaꞈ 25 hk'awehꞈ tiˉ sheˍ yawˇ yaˇ paˍ chi a naˍ chi hk'e ve hpehꞈ la ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chaw daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ teˇ hpaˍ kuˬ ve ceˇ. Saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ teˇ hpaˍ kuˬ leh yawˇ ve awˬ shehˍ chi htaꞈ k'awꞈ peˍ pa piˇ ve naˉ, awˬ shehˍ yawˇ ve maˇ daꞈ daꞈ ve yuˬ baˬ leh daꞈ ve k'awꞈ peˍ pa piˇ ve, k'awꞈ peˍ pa piˇ ve ceˇ. Yawˇ teˇ g'aˇ ve hk'e le coˇ caˇ ve naˉ, yawˇ awˬ pa chaw jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, hpu shi cawˬ ve, kanˇ paˆ a naˍ cawˬ ve leh biˇ lawꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yawˇ awˬ pa chaw jawˇmawˇ lonˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ yaˇ paˍ chi ve nyi ma awˬ shehˍ a naˍ, awˬ shehˍ maˇ le le keˍsaˍ a naˍ awˇ htaiˍ teˇ htaiˍ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa chaw hk'e leh le, chi ve htaꞈ yuˬ baˬ piˇ tuˬ ve yawˇ te maˇ g'a le. Saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'a kuˬ leh, cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'a kuˬ leh gu piˇ ve htawˇ awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ yaˇ paˍ chaw hk'e leh g'a suh k'ai ve yoˬ le. A co ha a shaꞈ g'a tawˆ e ve chi ve a, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ aˉ ve naˉ ne le, oˇ Maˍleˇshaˇ mvuhˇmiˬ, Maˍleˇshaˇ mvuhˇmiˬ awˬ lo awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ aˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ hk'oˆ ve hpu shi mawˇ jeˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, miˬguiˬ hk'oˆ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve chi hk'aˬ le, ga g'a kuiˬ yawˇ awˬ htaiˍ ceh yawˇ ga g'a ve le. Awˬ leh hk'a gaˬ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve shi ve htaˇ hk'a gaˬ k'o yawˇ ga laˇ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh chi ve awˬ hk'e leh miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh yawˇ aꞈ kaˆ aꞈ kaˆ cawˬ, awˬ htaiˍ awˬ htaiˍ cawˬ ve, yawˇ ga hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ ve kaꞈ yawˇ te g'a kuiˬ ceh te g'a ve, maˇ te g'a kuiˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, chaw yaˇ te maˇ g'a-o ve, saˍ laꞈ g'oˍ te maˇ g'a-o ve awˬ ceuˬ kaꞈ te laˇ g'a ve G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui chaw oˉ k'oˍ g'a pui chehˇ ve law k'oˆ ma le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ bon daꞈ jaˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Peuˬ leh le, yaꞈ nyi G'uiˬsha teˇ geh chehˇ-a k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ ve chaw chi a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Shu lo shuˍ laˇ maˇ shuˍ laˇ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ g'aˇ shuˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Daˍviˆ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Daˍviˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, yawˇ chi awˬ shiˍ ve, yawˇ geh G'uiˬsha chehˇ-a. Yawˇ chi awˬ G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve chaw, G'uiˬsha aˉ yaˇ ciˉ laˇ ve chaw k'oˆ ve htaꞈ yawˇ chi awˬ shiˍ ve k'oˆ ma le. Yawˇ awˬ to yawˇ shiˍ ve, yawˇ geh G'uiˬsha chehˇ-a. A shaꞈ teꞈ ve co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha chi ngaˬ geh chehˇ-a k'oˆ ve chaw, Daˍviˆ chi hk'a dehꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ yonˍ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ k'o le, a sho-eˬ teˇ paˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hui teˇ moˍ hk'e, Gawˇliˇyaꞈ chi awˬ hk'e yawˇ aꞈ vaˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ shawˉ mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ kuˬ ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ k'aoˍ luˉ mui k'oˆ leh kuˬ piˇ leh, nawˬ hui ngaˬ vaˇ daꞈ laˇ, vaˇ g'aˇ k'oˆ leh nawˬ hui geh ngaˬ awˬ ceˬ te-a, ngaˬ nawˬ hui g'a g'aˇ k'o nawˬ hui ngaˬ geh awˬ ceˬ g'a te tuˬ yoˬ k'oˆ leh, teˇ shawˉ teˇ pawˆ teˇ pawˆ te leh hk'e te kuˬ chehˇ ve. Awˬ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ oˇ ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ k'aꞈ kawˆ jaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'aꞈ hk'a peu-eˬ kawˆ jehˇ peuˬ ve Gawˇliˇyaꞈ luˉ a le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, Daˍviˆ chi awˬ hk'e leh, awˬ pa chi awˬ viˉ paˍ teˇ moˍ maꞈ bawˆ kuiˬ ca nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ k'oˆ leh, ca nyi peu ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ chi awˬ g'a kaˇ ve, Gawˇliˇyaꞈ luˉ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve chaw ceuˬ luˉ aꞈ hkui chehˇ ve htaꞈ awˬ hkawˇ aꞈ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Po htoˇ po htoˇ chi hk'e ve Hpiˇliˇtiˆ chaw, awˬ guiˬ meuˇ maˇ shuˍ shuˍ-e ve chaw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve chaw ceuˬ lonˉ htaꞈ chi hk'e le te leh yaꞈ meuˇ ca ca la ve, chi hk'e ca yaꞈ la ve chaw chi hpaˇ htaꞈ ngaˬ vaˇ k'oˆ ve nyi ma cawˬ la ve k'oˆ ma Daˍviˆ chi. Hk'e te, yawˇ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hkanˍ maˇ g'aˇ ve chaw hk'e leh, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ ceˇ yuˬ-oˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ chi ma ma ve awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha aˬ htuˇ hpiˇ sheˍ leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve. Oˇ hk'e le ve G'uiˬsha ve chaw ceuˬ awˬ guiˬ meuˇ shuˍ ve G'uiˬsha ve chaw ceuˬ aꞈ htaꞈ aˬ ma te leh teꞈ chiˉ maˇ caˆ daꞈ daꞈ ve Hpiˇliˇtiˆ chaw ceuˬ chi hk'e te ca g'aˇ lehꞈ la ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hkanˍ maˇ g'a, ngaˬ vaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Daˍviˆ cawˬ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh yawˇ cawˬ hk'e leh, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ a ve htaꞈ yawˇ shiˍ leh G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ yuˬ leh, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ awˬ shehˍ hpaˇ tehˆ nyi ve teˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ Gawˇliˇyaꞈ uiˍ jaˇ yawˇ chi nehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ a k'oˆ ve htaꞈ chi aꞈ le Daˍviˆ cawˬ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ vaˇ leh g'aˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ a ve, G'uiˬsha ga piˇ ve, G'uiˬsha awˬ g'aˇ keu piˇ ve htaꞈ pa taw leh, Daˍviˆ chi Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ vaˇ leh g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ, ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve cawˬ hk'e le, Daˍviˆ cawˬ hk'e leh, Gawˇliˇyaꞈ hk'aˬ ma uiˍ ve htaꞈ yawˇ a yeˇ maˇ yuˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ a k'oˆ ve chi htaꞈ chi teˇ maꞈ yuˬ tiˍ leh vaˇ ve htaꞈ pa taw leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Sawˉluꞈ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ a k'oˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ yuˬ leuˇ ve law k'oˆ ma, leuˇ ve. Ngaˬ hui chaw ceuˬ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi G'uiˬsha leuˆ yuˬ a laˇ ve chaw k'oˆ ve htaꞈ leuˇ ve htaꞈ pa taw leh, kawˆ tuˬ ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui vaˇ maˇ g'a g'a te leh hpaw vaꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh Daˍviˆ cawˬ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ a k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ chaw yaˇ dawˇ maˇ tawˆ ve, kawˆ jaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kawˆ jaˇ ve, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ kawˆ jaˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ lehˬ vaˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui chi teˇ co e Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ leh ngaˬ cawˬ Yeˍsuˆ ve awˬ shiˍ kanˇ paˆ te leh veuˬ hk'awꞈ ve, pehˆ pehˆ ve maˇ heˆ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ cawˬ Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve cawˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, co ha hpawˇ shawˍ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve neˬ maˇ hui cawˬ. Awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ shawˍ k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ shiˍ te leh veuˬ hk'awꞈ ve nawˬ ngaˬ hui, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ ve awˬ shiˍ kanˇ paˆ te leh veuˬ hk'awꞈ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ co ha hpawˇ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ peuˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui chi teˇ co e miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ tehꞈ k'oˆ ve a shuˍ teˇ paˉ htaˇ k'o, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'a kawˆ ve le, awˬ shehˍ hpaˇ lonˉ a. Yaꞈ nyi chi teˇ co e ngaˬ hui aˬ ma ve htaꞈ kawˆ chehˇ ve le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ teˇ hpaˍ le, haˍ g'awˇ ve caˬ hk'a piˇ a piˇ a g'a vuiˬ caˇ chehˇ ve le, miˬguiˬ hk'oˆ ve dawˇ haˍ tuˬ ve, a naˬ yawˇ gaˬ, a naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ lehˉ ceuˬ tawˆ la ve, miˬguiˬ hk'oˆ bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh le, mawˇ hpfuhˇ jeˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ hk'aˆ la ve, kanˉ k'o te caˇ maˇ g'a, haˍ la ve g'awˇ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ tawˆ la ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ leh Daˍviˆ hk'e le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ a, ngaˬ chi awˬ pehˆ pehˆ maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ shiˍ te leh veuˬ hk'awꞈ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ a ve, ngaˆ ehˍ yehˇ ehˉ teˇ hkeh kaꞈ meuꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ awˬ kaꞈ maˇ ce ci. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh nawˬ hui htaꞈ ngaˬ caˍ laˇ taw laˇ g'a-oˬ k'oˆ ve, yawˇ ve ka tiꞈ le, haˍ yaˇ haˍ paˍ g'awˇ paˍ, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ paˍ, shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ haˍ paˍ teˇ moˍ k'o, ka tiꞈ chi teˇ maˬ htaꞈ yuˬ tiꞈ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve, naˆ chiˇ gu tuˬ ve kaꞈ, mawˇ geh k'ai leh naˆ chiˇ gu tuˬ kaꞈ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Haˍ jaˇ le, kanˉ kaꞈ te caˇ maˇ g'a, a naˬ lonˉ k'o uiˍ jaˇ, dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ k'aw lo kaꞈ, nawˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ cawˇ le k'oˆ k'o le, oˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ a. Miˬguiˬ hk'oˆ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ geh ngaˬ k'ai maˇ g'a, ngaˬ hpu shi maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ lehˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ, Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo ngaˬ jiˇ loꞈ-e shaˍ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ gu na laˇ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ, yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ te leh Yeˍsuˆ paˇ lo jiˇ loꞈ-e piˇ-a le. Nawˬ ve a naˬ yawˇ gaˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ g'a ve yoˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Taˇ dawˇ haˍ taˇ kawˆ. Kawˆ leh dawˇ haˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ law. Kawˆ leh dawˇ haˍ ve k'oˆ teˇ ceuˬ sho-e ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh Sawˉluꞈ aꞈ nyi, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ kaꞈ sho-e ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ sho-e ve, yaꞈ hk'aˇ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ maˇ kawˆ kawˆ-e te leh, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ-a k'oˆ leh shiˍ leh yonˍ leh jiˇ loꞈ-e paˍ Daˍviˆ-ehˍ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh oˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ leh le. Awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hinˉ hk'awꞈ uˉ peunˍ la htaˇ kaꞈ jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ ce tuˬ ve Daˍviˆ aꞈ, hk'e taw taw aˉ yaˇ G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve aˬ ma te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ-a k'oˆ ve chi htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ awˬ bon naꞈ piˇ g'a ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, aˬ ma ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la k'aꞈ yaꞈ piˇ, dawˇ haˍ leh kawˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ sho-eˬ ci laˇ ve lawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ nyi ma g'aˇ nuˇ-e ci laˇ ve, co ha g'aˇ nuˇ-e ci laˇ ve sho-eˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ aˬ ma ve teˇ ceuˬ g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ la kaꞈ, Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ-a k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ hk'a nawˉ-e shiˍ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi dawˇ nyi yaꞈ shu htaˇ ve Maˍleˇshaˇ-oˬ ve jawˇmawˇ luˉ yaˇ paˍ, jawˇmawˇ hpehꞈ ve, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve, aˉ yaˇ cawˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve yaˇ paˍ Keˍsaˍ a naˍ htaꞈ gu na-e piˇ maˇ g'a. Hk'aˬ ma sheˉ laiˉ ve htawˇ, a shaꞈ hk'aˬ ma i jaˇ sheˍ ve htawˇ, g'a so k'ai ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ loˍ jaˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo, loˍ jaˇ chehˇ ve lehˬ, hpu shi mawˇ jeˬ cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ heˆ law. Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi loˍ jaˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chi htaꞈ shiˍ ve ceh maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ geh chehˇ-a k'oˆ ve chi htaꞈ sheˆ chaˆ g'a tuˬ ve htaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ-a. Yeˍsuˆ ka tiꞈ te-a ve, ngaˬ nawˬ geh chehˇ tuˬ yoˬ, Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ geh chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve ka tiꞈ. Oˇ, Yeˍsuˆ chi ngaˬ geh chehˇ-a. Ngaˬ ma ve a kawˆ tuˬ loˍ ve le. Yeˍsuˆ hk'e taw taw ceuˬ ve, hk'e taw taw kanˇ paˆ uiˍ ve Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ-a ve aˬ, ngaˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh, chi hk'e le nyi ma awˬ g'aˇ yuˬ leh jiˆ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˍ yawˇ gaˬ kaꞈ ngaˬ hui geh hk'e maw maw chehˇ maˇ g'a. Haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui geh hk'e maw maw chehˇ maˇ g'a. Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ cawˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ laˇ ve, g'aˇ ci laˇ ve, ponˬ ci laˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ sha lehˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ k'o kaꞈ caˍ laˇ taw laˇ ve nyi, chaw ngaˇ hinˉ g'aꞈ kaꞈ yawˇ caˍ piˇ ve hk'a bvuhˆ-e le. Naˬ ve gawˬ ve 12 hk'awꞈ shiˍ yaꞈ ma kaꞈ saˍ laꞈ g'awˬ gu maˇ g'a kaꞈ yawˇ gu na-e piˇ ve. Yaꞈ nyi chi teˇ ceuˬ kaꞈ nyi a sheˆ teˇ nyi ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yaˇ miˇ ma-e, yawˇ awˬ pon tehꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve saˍ laꞈ g'awˬ geh k'ai tuˬ hpu maˇ cawˬ ve, Yeˍsuˆ paˇ lo jiˇ loꞈ-e piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ g'awˬ ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo haˆ gu mehˍ maˇ gu k'o ehˉ chi lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ a maˆ hkanˍ maˇ g'a k'oˆ-a ve, htaiˍ paˇ kaꞈ k'oˆ-a ve, maˍ paˇ kaꞈ saˍ laꞈ g'awˬ nyiˇ g'aˇ k'oˆ-a ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Daˍviˆ a nyi, Daˍviˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ-a, ngaˬ chaw G'uiˬsha ve chaw k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ vaˇ tuˬ yawˇ maˇ kawˆ. Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ vaˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ-a ve, Sawˉluꞈ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ-a ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maꞈ pon maꞈ yaˇ lonˉ chi ma ma ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'e, yawˇ ve mehˆ shiˍ ceh nyi ve, awˬ shiˍ awˬ shaˍ ve mehˆ shiˍ ceh nyi leh, oˇ Hpiˇliˇtiˆ chaw maˇ jaˇ, g'a tuˬ maˇ heˆ. Oˇ ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ jaˇ, ngaˬ hui vaˇ g'a tuˬ maˇ heˆ. Awˬ shehˍ hpaˇ nyi k'o g'a heh jaˇ, vaˇ g'a tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh yonˍ ve, G'uiˬsha chehˇ-a k'oˆ ve htaꞈ leuˇ ve k'oˆ ma yawˇ hui chaw. Oˇ hk'e te leuˇ ve pa taw yawˇ hui chaw sho-e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e chi teˇ co-e, dawˇ haˍ hpehꞈ naˬ gawˬ ve awˬ ceuˬ g'a dawˇ haˍ ve chi teˇ co-e, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ, maꞈ hpehꞈ ve miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ hpehꞈ ve pa taw leh le, teˇ miˬ teˇ miˬ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve pa taw leh, meuꞈ lonˉ kaꞈ lonˉ hpehꞈ la ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ la ve, yehˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ la ve, kanˉ te kuiˬ k'o haˍ la ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ chi ma ma ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ hk'e le ve haˍ kuiˬ chi aꞈ, teˇ g'aˇ le le g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ cawˇ le k'oˆ k'o, Daˍviˆ hk'e le, oˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ ciˉ awˬ yanˇ k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ-a ve leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ biˇ la-oˬ law. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ la kaꞈ yaꞈ piˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ-a. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ ga laˇ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ caˍ laˇ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ ve a naꞈ gu na laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jiˆ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Haˍleˍluˇyaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Oˇ, daꞈ jaˇ mehˍ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ciˉ kuiˬ daꞈ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ yonˍ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aˇ ci laˇ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ci laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ-a k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ maˇ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ chehˇ ve ပြဿနာ pa haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma luˬ leh dawˇ haˍ leh sho-eˬ puiˉ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh maˇ heˍ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, nawˬ geh ngaˬ miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ chehˇ-a k'oˆ k'o, hk'a dehꞈ chehˇ-a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. K'awꞈ caˇ leh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh le, oˇ ve Moˉseˍ, Moˉseˍ hk'aˬ hk'e yoˬ, G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ leh, oˇ nawˬ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ te chehˇ ve aꞈ, hk'a peu-eˬ nawˬ ca shiˍ tawˆ-e k'oˆ piˇ ve le. Oˇ hk'e te leh k'oˆ piˇ leh k'ai ci ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, juˇ fuiˍ taˍ ehˉ te maˍ piˇ ve Moˉseˍ aꞈ. Hk'e te Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ na leh k'ai ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ k'oˆ ve chaw, jawˇmawˇ lonˉ maꞈ yaˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve mvuhˇmiˬ chi hui hui ve uˉ peunˍ ve, hk'a biˇ hk'a lawꞈ-e cawˬ ve yawˇ awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, maꞈ yaˇ cawˬ ve, laꞈ hk'eu laꞈ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Moˉseˍ chaw juˇ fuiˍ taˍ ehˉ teˇ maˬ yuˬ leh k'ai leh, jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ ci lehꞈ chehˇ ve yawˇ hui ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi teˇ hpaˍ jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ geh k'ai leh, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hpehˇ tawˆ-a. Ngaˬ hui oˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ ca peu-eˬ k'oˆ leh ca k'oˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ hk'e leh, aˬ hteꞈ teˇ ve le taˍ nehˬ ve, oˇ htawˇ tehꞈ chiˇ a cawˬ cawehˬ te leh maꞈ yaˇ awˬ chawˇ, maꞈ yaˇ k'aˉ cawˬ cawehˬ tehꞈ chiˇ a cawˬ cawehˬ te leh juˇ fuiˍ taˍ teˇ maˬ yuˬ leh ngaˬ geh laˬ ve chaw chi hpaˇ k'oˆ leh taˍ nehˬ ve jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Moˉseˍ chaw G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ-a leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh k'ai-a ve pa taw leh, juˇ fuiˍ taˍ teˇ maˬ ve chi htaꞈ G'uiˬsha te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˇ paˆ te piˇ leh juˇ fuiˍ taˍ teˇ maˬ ve a chehˇ te leh, awˬ heˆ laiˉ ceuˬ te maˍ piˇ ve, awˬ heˆ 10 ceuˬ te maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ kaꞈ hk'aˬ maˇ g'a le. Moˉseˍ htaꞈ yawˇ ve chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a hpehˇ tawˆ piˇ leh, ponˬ piˇ k'ai ci ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve awˬ kaꞈ maˇ te leh le k'oˆ k'o le, jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ chi awˬ hk'e leh cuˇ yiˍ cawˬ ve, hpu shi cawˬ ve, aˉ yaˇ cawˬ ve, laꞈ hk'eu laꞈ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve htawˇ, G'uiˬsha yawˇ geh maˇ chehˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha yawˇ geh maˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ yonˍ ve pa taw leh, yawˇ awˬ hk'e leh sho-e ve le. Moˉseˍ hui htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh laˇ chiˇ g'uiˬ awˬ hawˉ lo hk'a peu-eˬ sheh baˬ peuˬ ve le. Hk'a peu-eˬ laˇ chiˇ g'uiˬ awˬ hawˉ lo iˉ kaˆ G'uiˬsha iˉ kaˆ nyi hko baˇ hpehꞈ piˇ-a leh le, k'awꞈ hoˆ tiˍ daꞈ piˇ-a leh, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ leh yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ awˬ taꞈ pehˇ teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hoˆ pehˍ taˉ leh, Moˉseˍ chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ nyi k'o teꞈ chiˉ maˇ cawˬ cawˬ juˇ fuiˍ taˍ teˇ maˬ yuˬ leh k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, Moˉseˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ-a piˇ ve htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ laˬ awˬ laˬ g'aˇ htaꞈ ga tawˆ piˇ taˉ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Haˍleˍluˇyaˍ. Chi pa taw leh G'uiˬsha chehˇ ve htaꞈ shiˍ ve chaw chi awˬ hk'e leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve law. Viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ပြဿနာ အခက်အခဲ k'oˆ ve cawˬ ve, pa haˉ k'oˆ ve cawˬ ve, ngaˬ hui yonˍ ve chaw Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la k'o, pa haˉ k'oˆ ve teˇ nyi le le cawˬ ve, cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, pa haˉ chi htaꞈ ponˬ ci laˇ ve law k'oˆ ma, naˬ ve gawˬ ve kaꞈ nawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'e te naˬ ci-a laˇ ve maˇ heˆ. Na-e laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, piˇ laˇ ve yawˇ te laˇ ve yawˇ ga laˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ dawˇ haˍ ci laˇ ve tuꞈ hkaꞈ ci laˇ ve maˇ heˆ. Ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui aˬ ma ve teˇ ceuˬ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ ve maˇ k'oˆ, aˬ ma ve teˇ ceuˬ pa haˉ htaꞈ g'a hpuˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ teˇ yanˇ hpehꞈ laˇ k'o, nawˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo kawˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ naˍ baꞈ teˇ taˇ dawˇ nyi. Oˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ-a. Yeˍsuˆ G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Ngaˬ tiˉ k'o tehꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ ga laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ ga laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui chi hk'e le te leh nyi ma dawˇ hpfuhˆ dawˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le aꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ Giˇdawˬ ve awˬ co-e htaˇ hk'aˬ hk'e yoˬ. Giˇdawˬ kaꞈ le, laˇ chiˇ g'awˬ ve shehˉ shiˍ hk'e le ceˇ caˇ paˍ maˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Giˇdawˬ geh G'uiˬsha chi awˬ leuˆ baˬ ce lawˬ leh meuˇ 300 g'aˇ ve, 300 g'aˇ ve te leh laˇ chiˇ g'uiˬ hk'e le ve shehˉ shiˍ hk'e le ve chaw maꞈ yaˇ chi ma ma ve htaꞈ vaˇ g'aˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, le hpehꞈ maˇ g'a g'a ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Giˇdawˬ geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw leh g'a taˍ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Chi ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ ve pa haˉ chaw i jaˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Aˬ ma te leh k'o, nyi maˇ hui ve awˬ co-e chi awˬ bon awˬ shinˉ awˬ co-e hpehꞈ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ bon awˬ shinˉ chi awˬ leuˉ leh maˇ jaˇ uiˍ jaˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve chi a sho-eˬ te paˉ ve a nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve pa haˉ chi i jaˇ ve law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ yonˍ puiˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi hk'aˇ maˇ shiˍ puiˉ, Yeˍsuˆ ve hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ pa taw leh nawˬ ve a naˍ na-e poˬ k'oˆ a ve aꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a taˍ maˇ heˆ taˍ k'oˆ leh, maˇ yonˍ g'a ve pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a naˬ leh g'a gawˬ leh g'a hkanˍ chehˇ ve law le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ-a k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh yonˍ ci gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ le, Moˉseˍ kaꞈ nyi le, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ a k'oˆ ve shiˍ ve yawˇ k'a te chi, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lonˉ a geh te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi maˇ maˇ ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, g'a hk'awꞈ piˇ tuˬ k'oˆ ve chaw, yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ te leh a ciˉ k'aꞈ hpehꞈ maˇ g'a ve, juˇ fuiˍ taˍ teˇ maˬ ceh cawˬ ve maꞈ yaˇ k'aꞈ maˇ cawˬ ve, hk'e taw taw ve k'aꞈ G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ piˇ ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ laˬ awˬ laˬ g'aˇ Eˇjiˇtuꞈ lo awˬ ceˬ te kuiˬ te leh ponˬ k'ai g'a ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha chehˇ piˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ le. Daˍviˆ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ vaˇ g'aˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha chehˇ a ve htaꞈ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh g'aˇ ve le. Giˉdonˍ kaꞈ chaw 300 g'aˇ te leh laˇ chiˇ g'awˬ ve shehˉ shiˍ hk'e le te leh maꞈ yaˇ chi ma ma ve htaꞈ kaꞈ vaˇ leh g'aˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha chehˇ a ve k'oˆ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ shiˍ leh G'uiˬsha hk'a dehꞈ g'aˇ va ve htaꞈ pa taw leh vaˇ g'aˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui chi teˇ co e htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ geh chehˇ a ve mehˍ. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma geh ceh tiˉ chehˇ a ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ moꞈ naˆ awˬ hk'aw loꞈ e cawˇ a ve yoˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ shiˍ kanˇ paˆ pa taw leh ngaˬ lehˬ moꞈ naˆ oˇ htaꞈ ponˬ peuˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ geh chehˇ taˍ ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chehˇ awˬ k'oˆ laˇ k'o dawˇ a nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ ma ve teˇ caꞈ ngaˬ hui kawˆ tuˬ loˍ sheˍ le le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ciˉ ciˉ kawˆ jehˇ chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ a k'oˆ ve chaꞈ hk'a shiˍ maˇ g'a leh, a ciˉ ciˉ g'a kawˆ jehˇ chehˇ ve law k'oˆ ve chaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi teˇ co awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ ve ပြဿနာ le, paˍ haˉ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ a, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ a ve maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ ve paˍ haˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ laˇ g'a ve yoˬ. Nawˬ yuˬ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ ve a naˍ yawˇ gaˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ yuˬ baˬ laˇ g'a ve, Yeˍsuˆ nawˬ daꞈ jaˇ, nawˬ cheuˬ jaˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui chaw chi hk'e te jiˆ loꞈ e piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ chaw yawˇ te baˬ laˇ ve yoˬ le. Moˉseˍ co e htaˇ kaꞈ yawˇ juˇ fuiˍ taˍ hk'e te chiˇ taˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ piˇ a k'o G'uiˬsha te piˇ a ve, iˉ kaˆ kaꞈ awˬ shiˍ nyiˉ kaꞈ G'uiˬsha te piˇ a ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw kawˆ tuˬ ve maˇ g'a dawˬ tuˬ ve, paˍ tehˉ nehˆ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ kaꞈ te piˇ a ve, mvuhˇ yeˇ shiˍ ceˇ laˇ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha tiˉ te a ve le. Moˉseˍ chaw G'uiˬsha k'oˆ piˇ a tuˬ ceh tiˉ loˍ ve. Hk'e te k'o yaꞈ nyi chi teˇ ceuˬ nehˬ maˇ g'a kaꞈ, paˍ haˉ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ-oˬ, yaꞈ nyi yaˇ miˇ awˬ ceuˬ chi g'a hpuˇ chehˇ ve mehˍ. Nawˬ ga laˇ-oˆ mehˍ k'oˆ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ kuˬ leh jiˆ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ chehˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a kaꞈ le, miˬguiˬ hk'oˆ ve chaw chi nyi bawˬ jaˇ ve, miˬ poˍ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi kaˍbaˆ miˬ poˍ chi a nyi a nyi, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi chi nehˇ ve. Hk'e te leh Eˍlaˍ k'oˆ ve chi hk'e yawˇ a yaꞈ meuˇ ca chehˇ ve Eˍlaˍ ve miˬ poˍ chi uiˍ jaˇ ve, yawˇ ve mvuhˇmiˬ k'ai jaˇ ve. Hk'e k'aꞈ chi Iˉsaˍreˍlaˆ tiˉ sheˉ lai piˇ ve k'oˆ ma yawˇ chi, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ sheˉ lai piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi a yuˬ baˬ gaˇ ve, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi te leh g'aˇ hteꞈ yaꞈ meuˇ ca ve. A sho eˬ htaˇ kaꞈ le, hkawꞈ nyi maꞈ bawˆ daꞈ htaˇ kaꞈ, Eˍlaˍ chaw ceuˬ chi awˬ maˇ jaˇ ve, awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ yawˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw ceuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh, hkawꞈ nyi bawˆ daꞈ htaˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maꞈ yaˇ kaꞈ a piˇ ve, mvuhˇmiˬ kaꞈ chi nehˇ ve hk'e kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ g'a k'oˆ ma ve yoˬ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ yaꞈ meuˇ g'aˇ hteꞈ ca chehˇ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha chi g'aˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Awˬ leh hk'a gaˬ maˇ piˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ca yaꞈ e ve chaw lehˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ sho e ve tiˉ k'ai ve. Chi teˇ hkui k'aꞈ nyi le, ponˬ laˬ htaˇ maˇ maw maw e ve awˇ ngaˇ nyi hkawꞈ nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ yaꞈ meuˇ ca paˍ k'awꞈ la leh yawˇ hk'aˇ nawˬ caꞈ poˍ ce leh she ve chaw luˉ le, caꞈ poˍ she leh ce leh she ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chi G'uiˬsha hk'e taw taw haꞈ shaˉ leh hk'e taw taw kaˍ kawehˬ chehˇ ve k'oˆ ve, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, co ha hpawˇ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ chi hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ la chehˇ ve k'oˆ ma ve teˇ hpaˍ-oˬ. Dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ nyi nyi ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ k'aꞈ nyi nyi le, hk'e caw caw bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve le, oˇ mvuhˇmiˬ maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw k'o, ca caˇ e tuˬ awˬ pon ci ca huˉ e leh ceˇ, aˬ miˍ shiˍ k'awꞈ poˆ piˇ k'o hkui sheh k'awꞈ cheˆ ve le, haꞈ k'aˉ lawꞈ lawꞈ hkui sheh cheˆ baˬ ve, chaw ngaˬ hui taˇ hk'e le k'aꞈ hk'e yoˬ teˇ hkui teˇ hkui poˆ ve, yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ k'aꞈ aˬ miˍ shiˍ poˆ ve le, yaˇ shoꞈ htaˇ kaꞈ, oˇ hk'e le ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ dawˇ haˍ tuˬ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve, teˇ nyi teˇ nyi yaꞈ daꞈ chehˇ ve, bawˆ pehˍ daꞈ chehˇ ve, hk'e kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ k'o nyi yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ chehˇ sha cawˬ sha ve le. Awˬ bon teˇ hpaˍ Chi ve g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ shiˍ te leh vuiˬ hk'awꞈ ve pa taw leh, yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a ciˉ kaꞈ g'aˇ e g'aˇ nuˇ tuˬ ve maˇ heˆ, nyi ma luˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ maꞈ bawˆ daꞈ ve awˬ ciˉ awˬ yanˇ hpaˆ pyaˍ ve le, awˬ ciˉ awˬ yanˇ peˍ pa ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te leh, naˬ ve gawˬ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le, laiˉ ceuˬ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh g'aˇ e leh g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Aˬ ma ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la kaꞈ, oˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ a. Dawˇ a nyi, chi nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ keu. Yeˍsuˆ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ a nyi. Yeˍsuˆ chi maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi hpaˍ-oˬ, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Moˉseˍ htaꞈ te piˇ ve laˇ chi g'uiˬ nyi hko baˆ hko pehˍ piˇ ve kaꞈ Yeˍsuˆ yoˬ. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Moˉseˍ htaꞈ, Moˉseˍ bvuhꞈ a ve kaꞈ ngaˬ awˬ lawn bvuhꞈ a ve yoˬ ce. Moˉseˍ chi awˬ co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha ve awˬ lawn tiˉ bvuhꞈ a ve law. Hk'e te k'o, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Moˉseˍ chi awˬ ngaˬ awˬ lawn bvuhꞈ a ve yoˬ ce. Hk'e te k'o, Yeˍsuˆ chi awˬ yawˇ awˬ co co taiˍ taiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ a ve k'oˆ ma. Hk'e te k'o, laˇ chi g'uiˬ nyi hko baˆ hko piˇ ve kaꞈ yawˇ yoˬ. Iˉ kaˆ awˬ shiˍ nyiˉ hpehꞈ piˇ ve kaꞈ yawˇ yoˬ. Hkeˍ tuꞈ paˍ chaw yaˇ gu na maˇ g'a ve hkeˍ tuꞈ paˍ gu na ve kaꞈ yawˇ yoˬ. Dawˇ a nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ te aˉ ve kaˆ dawˇ a nyi. Chaw yaˇ te maˇ g'a g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ g'a ve, hk'e taw taw kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yonˍ chehˇ ve k'oˆ ma le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ ha tuˬ g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ cawˬ lawˬ le. A naˍ kaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ tawˆ la-o k'oˆ laˇ kaꞈ, taˇ dawˇ ha taˇ kawˆ. A naˍ aꞈ kehˉ ngaˬ ve Yeˍsuˆ uiˍ jaˇ. Dawˇ ha hpehꞈ bawˬ tuˬ ve pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ aꞈ kehˉ ngaˬ ve Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ, ngaˬ ve Yeˍsuˆ cheuˬ jaˇ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ g'a leh le. Daˍviˆ hk'e le, Moˉseˍ hk'e le, Giˇdawˬ hk'e le te leh, G'uiˬsha Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ a k'oˆ leh, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yonˍ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mawꞈ k'aw k'a k'oˆ tawˆ le. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ, Yeˍsuˆ cheuˬ jaˇ, maˇ maˇ chiˇ mvuh le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve G'uiˬsha, biˇ lawꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a ve pa taw, ngaˬ hui aˬ ma ve htaꞈ kawˆ tuˬ loˍ shawˍ le k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'e te awˬ g'aˇ piˇ le. Peuˬ ve caˇ caˇ kawˆ puiˉ ve teˇ ceuˬ, sho e ve ceh tiˉ cawˬ ve awˬ bon maˇ g'a le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ a k'oˆ leh yonˍ puiˉ a laˇ k'o, ngaˬ hui chaw aˬ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ g'a shehˍ hpaˇ g'a shehˍ ma hpehꞈ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ aˬ ma hpehꞈ laˇ k'ai hpehꞈ laˇ piˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo aˬ ma shuˍ shaꞈ laˇ k'ai shuˍ shaꞈ laˇ piˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aˇ peu leh, Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ a, Yeˍsuˆ chehˇ laˇ k'o ngaˬ lehˬ g'aˇ ve yoˬ. G'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. A naˍ yawˇ gaˬ kaꞈ ngaˬ geh hk'e maw maw chehˇ maˇ g'a. Hkehˉ chaw hk'e tawˆ e yoˬ. Hkehˉ chaw k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw hk'aˬ maw maw maˇ chehˇ maˇ g'uiˬ yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ ca chehˇ la ve. Hk'e te k'o, a naˍ yawˇ gaˬ kaꞈ hkehˉ chaw hk'e tawˆ e shawˍ. Oˇ, naˬ ve gawˬ ve chaw hkehˉ chaw hk'e tawˆ e teˇ hkui teˇ yanˇ ca guiˇ la ve, mui htiˇ a laˇ k'o, k'oꞈ e ve yoˬ. Ngaˬ ve a naˍ mehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ tawˆ le. Yaꞈ nyi chi teˇ co e Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ tawˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ g'aˇ peu. Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ a k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ shiˍ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw g'a shehˍ hpaˇ g'a shehˍ ma hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ co awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui henˇ yuˬ cawˇ jaˇ ve, Daˍviˆ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Moˉseˍ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Giˇdawˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, dawˇ haˍ ve kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi maꞈ maꞈ gaˬ la ve chaw, yawˇ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo, oˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ a, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh, g'a vaˇ ve htaꞈ pa taw leh, g'a taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, chi teˇ co e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo pa haˉ laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ cawˬ ve le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw hkawˇ maˇ na ve, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ ve pa haˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ kehˬ gu baˬ laˇ g'a ve lehˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ shiˍ te leh veuꞈ hk'awꞈ ve nawˬ ngaˬ hui chaw, oˇ ngaˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ a, Yeˍsuˆ ngaˬ ga laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e te yonˍ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ lehˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai paˆ k'ai peuˬ leh le, Yeˍsuˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui baˬ tawˆ k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. A ciˉ k'aꞈ taˇ dawˇ haˍ, nyi ma taˇ luˬ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ. Nyi ma luˬ leh dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw, neˇ haiˬ geh laˬ ve, kawˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ, neˇ haiˬ geh laˬ ve. Nyi te Moˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve nyi ka naˉ ehˉ shiˍ chi hk'a dehꞈ g'awˆ le, hk'a dehꞈ uˉ nawˬ nehˆ hk'aw tawˇ keu. Chi ve awˬ hk'e leh G'uiˬsha chaw kawˆ puiˉ ve nyi ma chaw G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ ce. G'uiˬsha geh laˬ ve k'o, haꞈ k'aˉ puiˉ ve nyi ma, haꞈ haˉ ve nyi ma, kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma ceh tiˉ la taˍ ve yoˬ ce. Chi htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ haˍ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon dawˇ haˍ ve le, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te leh, nyi ma taˇ luˬ k'ai piˇ. Dawˇ taˇ dawˇ kawˆ piˇ. Kawˆ ve awˬ ceuˬ, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh le, ngaˬ hui htaꞈ sho e tcuh laˇ ve lawˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na g'aˇ tuˬ ve awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a cawˇ, g'aˇ gaˇ k'o, miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ shuˍ shaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai gaˇ k'o, g'aˇ gaˇ k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ a. Yeˍsuˆ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ haꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ ga laˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ ngaˬ ga laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e te yonˍ leh jiˆ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ngaˬ geh maˇ chehˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ a k'oˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw, Sawˉluꞈ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw sho e ve yoˬ le. Sho e ve, teˇ chiˉ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ maˇ tawˆ la. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ awˬ shehˍ hpaˇ k'o chi nehˬ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e awˬ guiˬ mvuhˇ maˇ shuˍ shuˍ e ve chaw, ngaˬ ve G'uiˬsha htaꞈ ca hkui la ve, ngaˬ yawˇ htaꞈ vaˇ, ngaˬ g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ ve, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ leh G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve htaꞈ shiˍ leh vaˇ ve htaꞈ pa taw leh, Daˍviˆ lehˬ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ vaˇ g'a taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e yaˇ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ ve pa haˉ laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon hk'e awˬ hk'e leh, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ maˇ g'a, cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ g'a, kanˇ paˆ kaꞈ maˇ g'a le. Ngaˬ hui chaw yaˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ cuˇ leh maˇ g'a. Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ ve yoˬ le. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ, paˍ saˍ laꞈ ma kaꞈ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le, teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ ve awˬ meh chi htaꞈ g'a peuˬ puiˉ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ a k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ leh yonˍ puiˉ ve chaw lehˬ, htawnˍ ma ve pa haˉ laˬ k'aꞈ laꞈ vaˇ baˬ g'a ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˍ. Htawnˍ ma ve pa haˉ laˬ k'aꞈ laꞈ piˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ba tawˆ k'ai g'a ve Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ a veuˬ. Kawˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ baˬ taˉ leh, awˬ bon maˇ cawˬ cawˬ e ve, kawˆ puiˉ ve dawˇ ha puiˉ ve awˬ ceuˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ a. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o le, awˬ hpawˇ mawˇ baˬ laˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ chawˇ awˬ paˆ baˬ laˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ chawˇ maˇ cawˬ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'a hpuˇ leh g'a tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ leh g'a yuˬ puiˉ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ. Miˬguiˬ chi htaꞈ g'a piˇ a veuˬ. Miˬguiˬ chi ngaˬ hui htaꞈ g'a lehꞈ laˇ k'o heuˬ jaˇ, nyi ma luˬ jaˇ, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ chaw hkawˇ maˇ na laˇ k'o hpehꞈ bawˬ jaˇ. Miˬguiˬ g'aˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ chi htaꞈ niˬ maˆ g'aˇ htaˇ gaˬ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw hkawˇ maˇ na kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ g'a ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha daꞈ jaˇ. Ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ chi Yeˍsuˆ G'uiˬsha yehˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yehˇ ve yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e te yonˍ pa puiˉ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ law ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ dawˇ haˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh ngaˬ hui htaꞈ taˇ g'a ci. Uˉ nawˬ nehˆ taˇ te naˍ, nyi ma taˇ te luˬ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a hpfuhˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ, Yeˍsuˆ cheuˬ jaˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ a, ngaˬ awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ shiˍ te leh veuˬ hk'awꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ te luˬ maˇ g'a. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ. Ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ k'oˆ leh, chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ leh, miˬguiˬ chi htaꞈ g'aˇ ve chaw hpehꞈ piˇ a veuˬ. A sho-eˬ teˇ hpaˇ htaˇ Daˍviˆ Gawˇliˇyaꞈ g'aˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui chi teˇ co-e htawˇ kaꞈ le, miˬguiˬ hk'oˆ ve naˬ ve gawˬ ve, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a peu leh, Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ a k'oˆ ve htaꞈ teˇ nyi le le mawꞈ k'aw hk'aw k'oˆ tawˆ leh, haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ a veuˬ. Kawˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ le, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ ngaˬ caˍ laˇ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ ve a naꞈ gu na-e laˇ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ haꞈ jaˇ k'oˆ leh, hk'e te dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le hk'oˆ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh cawˬ ve chaw yaˇ ca dawˇ leh maˇ gaˬ ve, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon leh paw sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ.